Aphrangsi Time News Channel kelangver Karbi Solangdo arat aphan neli aphrangsi kardom pi pajirlo. Lasi non neli dak, neli kedo ke lake dak Daiphor angkang lo kedo. Mate 26 Lower Bagori constituency alongsi neli non karjap ponlo. Lasi pini neli dak karjap nangkok athe abang lalo. Pini Karbi Anglong mate India adang along MP election nangkeleji tebok helo. Lasi monit atum ning arlo komat abang thukansi non MP election aphan kepahai ponji ma, pen komat aphansi alangtum ning kehang ma, bangso party masi ning kehang ma, labangso aphuthak karju pai aphansi nelitum non kesik ponlo, si non neli rat aphansi neli inut inut pen karju pai aphansi neli non apor enpon. Ladak pini dak Punibar IT along pujar mate chinang kedo atum aphansi neli putar arju pon puji. Non MP election nangleji dokdoklo. Apotsi nangli non kevangji April lote MP election nanglepo, lasi nangli komat abang thukansi nangli ador kestu pe bahut nangli kipi aphan nangli akachesik dolo. Kachesik ke lason lo sa, ne nangli charju pon cholo la hedi. Lasi kedamtang an ke bahut kipi atum na highest kipi na kipi lo mati. Lasi ador keso ke ha tu kena solo, seta ador roman lo. Seta me ador so, ador so seta asonsi mandelo. Lasi non abang ke sini pote non ke abang ke kena son APHLC aphansi piji pusi hin nang kesik lo. Nangli kopi pusi APHLC aphan nangli vote kipi pu nangli kopi aning kethe pusi nangli ador si pe vote nangli APHLC aphan kipi ko. La mane he son lo mane ning kethe u la he. Ning kethe u din ke. Mane he itum ka iya Hemprek aphan kachesong ke la alamsi othip pusarsi lasi. Nila chinidun lason lasi ning kethe la he. Choro lo. Chot nangli arju pon dak, alangli semi to baik bang pulo lasi. Nangli non kevangji MP election nangli ta bahalo si nangli ador keso dak, ador keso pe bahut nangli komat party masi nangli kipi ponji aphan ning kehang dopon ma. To kardom, ni atum karju apot le, suro party along karju apot. Lasi ahok jema, pin non dhu nangleji lake adorso a-vote lo. Lasi laso adorso a-vote ke ilitum mesen candidate si ilitum langpon nangji. Lasi non kedamtang ilitum theklonglo BJP. Alangtum poriborton pu itum pilo theklong, tovar tame non kevak si itum theklong lasi. Lason thakthak kevak itum do nangnelo. Lasi non dula parliament along sami itum MP itum Horensing Bey sami theklonglo, pi alang kehangdun ke train nangji pu. Ako lason thasi ako chu non kedamtang het lasonsi arjulonglo, piyaj konat pensi vanglo, konatlo pu lahai kopilo itum. Lahai ke itum kaningjedun nangji aron ta ave mati alangli isi Karbi Anglong aphan mesen kosonsi develop kedo nangji ma, mate Karbi Anglong kopisi nangji ma lahai si alangtum hang nangji. Train ke kopilo, train nangji ke, train ke lapu sangbomlo, ako piyaj ke lake, piyaj ta dobomlo. Lasi lahai ke nangne lasi non lake neli ke support ke lake Congress si non dhu ke jok nangji pusi amtin mata neli ahin pen chiningri lo, kardom. Neli men ke Congress pen jongsi MP haidetlo te Karbi Anglong aphan kopipi klemponji aphan nangli kachesik mate nangli kamatha dun do ma? Kalang la neli ahin matha dam ke la Karbi Anglong si Congress vang pute alangtum sitame la itum non dak Duarbagori along sitame itum theklonglo tovar sitame kavepin dopiklang la tovar an tame alangtum bonai ponpo pusi neli ahin pen matha ponlo. To puthot ladak pini neli puthot angdeng kaprek puthot, inut kaprek neli puthot arjuji si labangso MP election aphuthak aphan komatsi aphan sining si ma, pida hisi nangdun ma puthot arjuji si, nangli non kevangji MP election nangli halo apotsi nangli ador keso pe vote nangli komat aphansi kipi ponji aphan kachesik lo. BJP ma mate Congress ma, APHLC ma mate AIADC ma mate CPIM aphan nangli ador keso pe vote nangli komat lo. Neli ahin pen kachiningri ahin ke lahelo, athe Karbi akhei, Karbi akhei reng nangji pulote ilitum la kachesong kangtang ponbom abang ke lahelo, APHLC J I Kathar. Non aduhu election abang ke MP kilik ahut abang ke hai nangji, neli ahin pen chedon pon pen neli jokvekji la APHLC ahin pen. Lasi hai ponlo pulote nelitum isi avarsai sakutu. Athe la rat chari non J I Kathar alangli penang an keklem pon ta mesen. Pen lason jongsi kachesong pon avelo pulote itum adet ta kevirlo. Athe itum kengsang atum sami itum aphan kadokave nangber thi basonlo, lasonsi kadokave itum kehai ponji aphan ke itum la non kevangji MP kilik ahut abang ke APHLC asong si jok pen nangji pusi neli ahin hoi pen choningri pon ta lahelo. Tangte la MP pen J I Kathar si MP haidetlo pute, khei aphan pini thedung keklem mi lapuson akachini do ma nang, man akamatha do ma nang? Neli kamatha pon kachini pon alanglitum alam chak ateng pulote haidetlote rat aphan kejok van vanji lapen rat akar-i ason klem ponji pusi alangli kachechak pon do pusi ning theklong. Alangli hailote klemji. Alangliphan kadokave rat atum ta sob vote pilo pahailo pulote itum det along ta isi monsam doji pusi neli thek. Choro le. To non pu to kevek abang pu neli arju ponji. To aphrangsi nangli non MP election nangji dokdok lo, non MP election po. Lasi nangli komat abang pu aphansi nangli ning kachingsam mate ning kachethe mate kepahai ponji aphan nangli ning kehang do ma? Non make lason ning kachingsam kachethe mane non make kematha pon avela. Athema jo netum auto kachovek pine tovar pine puno kesung det pi. Tovar kehingno pine si netum ke la-an mane netum aning pen la-an ning chethe pon avela. Non apo mo apor nangle ansi netum chiputhek. Tangte non APHLC lapen BJP lapen Congress, ASDC, CPIML aparty dolo si la nangtum koso party aphansi ning chingsam dang ador keso pe vote nangli kipi aphan kamatha dopon ma? Kematha pon abangke lalo netum ke duduk det. Mane komatsi la tovar pini lahai ahokpet pen netum aphan ning nangpathedun ba tovar kedam kevang nangpajoike ma hala la netum aphansi netum ke pahai ponpo. Tangte kedamtang ningkan pho parlo lasi Horen Sing Bey alangli MP ningkan pho kechok idok dong lasi ladak Duarbagori angkang along pini MP scheme pen nanglitum aphan kopine kipipon lason thekponlong ma? Netum lahai abangke la-an iba ning kachibi inde lapen netum ke adap te kebarlo. Auto chorelo lason apotsi netum ke la-an hala ma. Tangte nangli non amat ning kangsam ke komat party aphan lo? Ning kangsamji la party abang netum chiputhek kelang labang ke ili ning arlo ta. Non apor nangle bomlo election ta. Seta non mo apor ansi netum chiputhek ke. Neli puthot dak Sanjay Chedor alanglitum aphansi neli puthot arju ponji pai atum aphansi. Lasi non kevangji MP election nangkedok helo. MP election kevangji. Nanglitum ador keso vote nanglitum komat aparty aphan nangpiponji, BJP aphan ma, mate Congress aphan ma, mate APHLC ma, mate ADC aphan lo? Nelitum asor abangke, ke nelitum ke masi long arlok kelang abang ma, nangkangkon abang ma, ali, hem, ding, masi nangkangkon ma la. To, puthot neli dak Sonibar hithi along dukan kechibi, mate hotel kechibi, ingjir do alangphansi neli arju ponji. To, nangli ahin pen la non MP election aputhak non nangliji chebok helo lasi laso MP election aputhak nangli ador kesopik a-vote nangli komat aphansi kipi aphan kachesik do ma? Neli ahin pen ke MP election aphan ning kachethe dam ke non amat khei aphan kachesong thip lapen khei aphan kachinghon pen kachesong neli kethek anglong lake APHLC a-party atumsi chesong chot lapen alanglitum aphansi neli ke ador sopik a-vote ta piji lahen do. Tangte nangli ning kachethe do ma la jongsi APHLC pen J I Kathar si MP haidetlo pute Karbi akhei aphan keklem ponji lapu nangli ning kethe do ma? Non alanglitum keklem ateng pulote ning kethe dam ke dolo, alangli jongsi MP haidetlo pulote Karbi akhei aphan, Karbi alongri aphan chinghonpo lapen atam klempo pusi ning kethe lapen alangli hailo tangte klemvekji aphansi chini kita. ADC aphansi pipo neli, BJP lo ke neli. nangpepelo, hem ke nangtup lap ya ya lo lahai. Non pen neli la-an, non ke mar hok bostu ador keso pen langlok ason tinta apot neli lang. Nangphan arju pon thuji. Non kevangji MP election nangtebok helo. Lasi nangli adorsho da, adorsho ke abhut nangli komat aphansi kipi ponji aphan sik dolo. BJP ma, mate Congress ma, mate APHLC ma, AIDC ma, mate CPIM aphan lo. Neli abang ke nahok tame la KPLC aphansi neli ke support. Neli nur abang ke. MP election J I Kathar aphan. Tane J I Kathar alongsi MP haidetlo pulote pini Karbi akhei aphan thidung keklem ponji lapuson kachinidun do ma nangli? Oh, la tame la voter ke piji pulo. La haidetlo pulote, ati pe haidun na. Itu. Lamelo neli lamthe. To puthot neli de arju pon thuji dak Keche along pai atum aphan kechor atum dolo, selang atum si puthot arju pon thuji. Non kevangji MP election nangtebok helo. Lasi nangtum adorsho ke abhut nanglitum komat party aphansi kipi aphan ning kehang pon do ma? Matha kipin na. Ai kematha kelang pon aling lo. BJP aphan ma, mate Congress aphan ma, mate APHLC aphan ma, mate ADC aphan tum nanglitum adorsho ke abhut kipi pon aphan komat aphan tum ning kehang pon? Kipi ke kehang kipi lo, ani kipi ke thakis tu. Kipi aphan kipi. Tangte nangli komat aphan lo kipi ke? La non ti, neli lang ko, neli lang. To non nangliphan karju pon abang helo, non kevangji MP election ke nangtebok helo. Lasi nangli komat party aphan nangli adorsho ke abhut kipi ponji aphan kachesik ke? Itum MP election helo, non kevangji MP election ke itum asal. Iti ati yang kata itum ati alang aphansi vote pini. Tema itum jongsi non duho terang aphansi pikir iti itum Karbi Anglong along ri kibir lo. Laso pajir da thake, kachini tang atum an aphan do. Kachini lo, kachini lang atum an kami, nangkevangji abang ke, itum long jong pajir da ji, laso pajir da aphan ke, itum asal J I Kathar aphansi, ili hem ke vote pipo, lapen ili hem ke doi, Karbi Anglong arat ta alangliphansi vote kali pusi, ili hem chini lo. Tane APHLC haidetlo pulote Karbi akhei aphan, Karbi akhei kari hemprek tame alangli pensi vanji pulo, lason nangtum kachesik, mate kamatha dun do ma? Alangli pulo, alangli jongsi la iki haidetlo te, kecheng kecheng arni mada alangli autonomous state akam ke alangli klemji pulo, lapen alangli pulo la ningkan pho chokche ako aphrang te alangli autonomous state ke alangli vanji pulo. Neli thik asi to alangliphansi, alangli election ke alangliphansi vote itum. Tangte non kedamtang Horen Sing Bey, Horen Sing Bey alangli ningkan pho MP chelo. Pulo dak Duarbagori along, Inglong arlong, saide Duarbagori ke, lasi laso along MP scheme pen nangtum aphan kopine kipi pon do ma? Karbi Anglong adang thepi ba neli chini dia kala kala. Neli si Duarbagori Moya along ke theklongle. Athema ke theklong alam kali. La kedamtang alangtum ningkan kep dia pia komentari alo. Kita thangnat hadi belum melo theklong. Theklong kali. Kita Karbi alongri along pada kibir dia angring hi theklong bom. Kevangji MP election nangtebok helo. Lasi labangso MP election aphuthak nangli komat abang aphansi nangli ning thepeng chetoi dunji aphan aning kehang dolo? Kedamtang ilitum kechetoi dun Horen Sing Bey aphan sitame ilitum theklonglo kedi. Non kevangji lang ahut abang ke ansose kimi aphansi ilitum kedi nang. Athema alangli kedamtang keklem ke Karbi Anglong ke hemprek aphansi lang kemang masi klemlo kedi. Sitame alangli klemkledetlo. Si non akimi keklemji aphan abang ke, la non jitu sorkar papen, la jitu Congress hoi pen kangvai aphan le ingvai dun nangkok si. Non ji, la PGR lapen VGR along sitame, la aphuthak sitame, non puta thang, petrol chedet si, kaprek monit atum aphansi bang aso ke theng chot kalirang, aru si police atum kidnap pangnang si pinchong thulo. Lapusi ilitum chiri nangkok. Non kevang ilam ke ilitum matha atum pakara, kadokave itum Karbi akhei do-an abang ke isipet, non ke lala pu chipu kera, akemesen MP aphan le ingvai dun song kemesen pu. Kadokave Karbi Anglong aphan ta chuningri dun lo. Tangte nangli komat party lo, Congress ma, BJP ma, mate APHLC ma, mate ADC aphan nangli vote kipi ponji abang ke? Neli piji ke Congress pi. Athema kedamtang na Congress si mesen ke. Lasi ha aphrang ta mo Hemprek le longji puta Congress ahin lasi Congress pensi la Karbi Anglong Hemprek ke lasi vangji. Mane nangli aning kethe abang ke jongsi Congress pensi MP haidundetlo pute Karbi Anglong akari mate Hemprek seme alangtum pensi vanponji pusi nangli aning kethe dam longson ho. Oh, laso alam chethe dam mane kechamchang ahut sitame Rahul Gandhi chechaklo mati di. Je Karbi Anglong si Congress hailo pulote Karbi Anglong ke neli lasi tu nangtum aning kehang kemang akam an ke nangpapleng nangpo chechaklo ke. Apotsi rat Karbi atum thupak pen non chidun cherapdunlote Congress hailote laso akam chun lagi. Ta laso implement nangkuri pi lagi. Tangte non kedamtang MP Horen Sing Bey ningkan 5 anang plenglo. Lasi dak Duarbagori along nanglitum MP scheme kopine thetan kethek ponlong do ma? Neli non kethek long an ane ka Duarbagori arat an dam-etlo bonsita neli ke ho ketheklongle. Lasi ke a MP scheme abang ke neli ke chini mar chinidetlo. Lasi neli la alangliphan along ta ning dokdedetlo, lasi non kangvai chu samle la alangli sahe rent revenue along kedo ahut sahe alangli arvedetlo. Non ta Karbi Anglong four lane along le ta alangli atangka ta chirai thuja apotsi la alangli piso ta ko ta ning dokde. Dolo. To dei puthot pu alanglitum mane mene dei arju pon thuji. Tangte non ke bang si lasi nanglitum komat party ma si nanglitum pahaidunji aphan. Nelitum chesik pon ke, pining MP election abang ke nelitum ke APHLC aphansi pahai ponpo, vote isi. Si, J.I. Kathar si ticket longji pusi pu lasi alangliphansi pahaidunpo pining. Parliament along alangliphansi seat along kangni along. Tangte J.I. Kathar haidetlo pulote Karbi akhei aphan thudung pen pi lason nangli kamathadun do ma? Oh, lagi ning theklong, alangli klem thekji, klem thek pame alangli thek thek do. Charli ya penang an do apotsi, alangli thek jari tu ini si itu. Non mati MP election kili ke bang ke alangliphansi pahaidun nangpo. To aphrangsi neli puthot pu alangli broiler kachejor alangliphan amen ke arju ponji. To nangli non MP election nangtebok helo lasi nangli ador kasupi abahut nangli komat party masi nangli kipiji ning hanglo? Ini nama ke la la pun ke la. Tangte nangli ning arlo kipi aphan nangli kachesik ke komat abang aphan, APHLC ma mate BJP ma Congress ma mate ADC aphanlo? Non ma ke la pun pu hi pun bana. Mane BJP aphansi nangli abang ke jok ponpo. Tangte BJP kedamtang Horen Sing Bey ningkan 5 chalo si ladak Duarbagori along kopine thedung MP scheme kipi pon nang theklong? Ma theklong. Tangte non Amarsing Tisso si non Karbi Anglong abang ke MP abang ke ticket chepalong ponlo. Tangte nangli Karbi Anglong aphan thedung keklem ponji lapuson nangli akamatha dun do ma? Ma ke pudun ha la. To ladak pini neli Daiphor hithi along dongkulam komat abang aphansi non kevangji MP election aphan kepahaidunji ma labangso aphan neli anut aphan neli arju ponlo. Lasi alangtum ning aklong alam abang putin neli karju pen nangchethanlo si komat abangphu komat party aphan ponji pen komat abangphu si koloso party aphan ning chingsam pon ma labangso aphuthak alangtum ning aklong alam nangchethan dun laplo si komat party kehaiji ma lake mo apor si itum aphan nangthan pon. Lasi pini Time 24 channel along nangkelang komat aphan neli pini labangso birta neli vansi tong pon koklo, kardom.